Hi guys, it's me again and another day, another laag na punta. So bitaw guys, for today's video kay na kay mi sa among motor kay mo adto mi sa apo kon unta dito sa Pick and Grills. And then gisyagitan mi atong tricycle nga ning agi guys nga naa dakop sa unahan dira sa may guys sa no man ata. Maong nahunong in town mi ning tuyok mi ug ning balik mi sa agi kay basig madakpan in town mi makamult na ta lisod nang magkalisod-lisod mao pang lisod ang panahon chiche. So bitaw guys ning balik bitaw mi sa agi ning tuyok mi kay since wala man gud mi mga helmet guys, so ang motor ug ang driver na ay license pero wala mi naka helmet unya ang driver pud kay naka chinilas unya naka short, so daghan kayo og daghan jud kayo siya violation og mo surang-surang gyud ta didto mo agi ta unya wa pa gyud side mirror kay wa na taod. So manang diri ami ni agi guys sa may Rotary. So mao dining Novo diri guys sa Tagum City. So nindot diha guys kay kanang barato ra na ilang tinda diha unya mao ning kaning mga baligya-baligya diri sa may Rotary no. So lami kayo og naay kwarta kalami jud kay magkaon-kaon dara pag naay kwarta. So bitaw niya mao ning naay bagong hotel man ata na di ko sure basta hotel man guro ni basta bag-o ni siyang nahuman. So diri ami ni agi guys ngit-ngit man gid kaayo nya imbis kay hapit na gid unta mi didto maabot sa Pick and Grill sa Apokon. So layo na gid noon mi gituyukan guys kay tuyok man gid mi didto sa may kurbada guys didto lusot sa may New City Hall ba arang kalayo na gid kaayo.